Ulangi, mau tidak? Pada cewek ini si foto. Ini kan yang hadir banyak juga ibu-ibu, termasuk padecengi sipata loka di lakkaitta. Jasa dinoko lakkaitta. Pakkonrangeng engka matto makkunrai liwe mewana di lakkainna. Nako koe de' ma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakkasihaku miro seddi madodong ni. Awe dede. Kita ulangi, semoga yang menjawab salam diberikan umur yang panjang. Mello maneng dalle'na ana'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asipa seddi nako semangat ki. Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Hadirin hadirat, mohon maaf jangan tersinggung. Sekaligus calon ma, sambung dolo. Aro langsung dodo. Ulangi, sekaligus calon ma. Ini kan semangat makko. Kan memang mesti kita hadapi takdir. Kullu nafsin zaikatul maut. Semua manusia pasti merasakan yang disebut dengan kematian. Tapi ada dua yang dirasakan orang yang sakratul maut. Ada orang yang sakratul maut merasakan tenang, dan ada orang yang pada saat sakratul maut merasa sangat susah. Jadi perjalanan hidup ini, de'na sippada maneng tu cina. Engka tau lisu ri pammasena sibawa madeceng, engka to tau lisu ri pammasena dampenga sangat susah. Makanya pembuka materi takziah kita iye wennie, akkamalakenni ro terru doana Nabitta, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Ulangi ciceng, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." E Puang, alani nyawaku, Puang, dalam keadaan nanti penuh dengan kebaikan. Almarhum telah tiada, meninggalkan warga, sahabat, nawilai manenni kasi'na keluarga loppona, nawilai toni sedde bolana tanpa terkecuali. Maka dengarkanlah semua jemaah takziah yang hadir malam ini. Apa yang terjadi ri wettunna almarhum purani dicemme, na purani dibungkus dengan kain kapan, supaya mengertiki perjalanannya seddie jenazah wettunna elo ditiwi lokka ri kuburangngede. Karena saya yakin dan percaya, malam pertama dan takziah malam kedua, purani tu kapan narampeang Ustaz ede, bagaimana caranya menuntung orang yang sakratul maut dan lain sebagainya. Maka tugasnya Ustaz Ansar malam terakhir tinggal menjelaskan pakkoga ceritanna jenazah ri wettunna purani dibungkus dengan kain kapan, anggenna tama di kuburanna. Alhamdulillah. Dalam hadis yang sahih, riwayat Imam Bukhari, makkeddani Nabitta, iyatu jenazae narekko purani dibungkus dengan kain kapan, Makkeddani tu jenazana narekko tau madeceng. Aga napuada jenazae narekko jenazah tau madeceng? Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Artinya, bahasa Ugi'na, antara'na anakku, antara'na anakku maneng, antara'na iya maneng keluargaku, lokka ri lalenna onrokku diasengnge kuburakku, nasaba witani pahalaku menanti dan menyambut kedatanganku. Iyarodo napuada tudu almarhum tau matede narekko tau madeceng mate. Pakkoga tosi pae narekko tania tau madeceng mate. Narekko anak utamanya, narekko madoraka memenni di tomatoatta. Aga napuada iyarodo jenazae wettunna elo diakka? Ya wailaha, aja kasi muakka ka, aja kasi nanutiwi ka, aja kasi nupattama ka ri lalenna kuburu ede aja, nasaba paccallaku mattajeng ni korodo, aja kasi mutiwi ka. Aina tazhabu biha, eloko tika lokka tega, eloko tika lokka tega, aja muakka ka. Yasma'u sautaha ala kulli syai. Semua makhluk Allah mendengarkan jeritan penyesalannya jenazah narekko tau salah. Ya Nabi, ya Rasul, bagaimana mungkin semua manusia akan mendengarkan, semua makhluk Allah mendengarkan? Namakkeda Nabitta, itulah teriakannya orang yang menyebutkan dan menyesal ri wettunna elo diakka, elo ka di kuburanna. Nangkalinga manenni sangadinna, iga de nangkalingai? Illal insan, kecuali manusia. Kenapa manusia tidak mendengarkan jeritannya orang yang meninggal? Karena narekko nangkalingai anakna, nangkalingai sure-surenna, nangkalinga sedde bolana, la sa'iq, maka pingsanlah semua orang di sampingnya jenazah itu. Narekko dingkalingai sesse kalena tu jenazah e, narekko tau salah mate kasinna. Mompoi pakkutanae, ibu-ibu dulu saya tanya, mau tidak meninggal dalam keadaan kebaikan? Mau tidak? Jawab saya, "Wai, mau." Ulangi, mau tidak? Pada cewek ini si foto. Ini kan yang hadir banyak juga ibu-ibu, termasuk pada cewek si patah lo kadi lakkaita. Jasa dinoko lakkaita. Pakkonrangeng kematto makkunrai liwe mewana di lakkainna. Nako koe de' ma. Ulangi, nako koe de' ma. Maksudna de' ma naliwa sekkanna. Ai, tapi nako witai, mohon maaf. Koro masekkangnge, tapi nako wita koi, nalengka koi lebih masekkang paha. Enja kasi, enja. Bu, sayangi suamita, Bu. Dampenga, sayangi kasi lakkaita. Batena tu kasi sappakangi dalle. Iyatu lakkaita, Bu, narekko engka doi'na, mohon maaf, kubukani rahasiana, Pak. Iyatu du lakkaiye, Bu, nakko engka doi'na, Bu, dampenga, de' dalo manre tu saliweng sangadinna natikangi benena. Betul tidak, Pak? Udah. De' tu namanre saliweng, kelamaanna kasi tudu. Cilona nasuro traktir, yang penting doi'na nareng benena. Mengerti toni ro, do lakkaita luar biasa pengabdiannya, luar biasa kasi sappakangi dalle. Senangkan hatinya narekko tama ri bolae. Insya. Melo namuna wae tu dita lakkaiye narekko lisui natappangkani benena tajengi di pintunna bolana. Namakkedani benena lokka di lakkainna, "Papa." Mappakko tomaki ro? Halo? Pakko maki ro? Sambu'ni ro lakkaita, nappaki makkedda, "Oh, Papa, aga tu mai ole-ole?" Jangan lupa cium ta. Ulangi, jangan lupa cium ta. Sangi nabawa majarita beneta ko. Akkeda de. Cai pai Puang. Mohon maaf Puang, elo manika makkeda kasihan de lo. Diangkat jenazahnya almarhum. Aga dipuada ri wettunna diangkat jenazah e? Kita sama-sama. Semua jenazah narekko diangkai, makkeda maneng itu keluargana, wettunna diangkat, satu, dua, tiga. La ilaha. Sambunni. Illallah. Almarhum A.S. Simpuang naitai tudung, iga makkai jenazahna. Naita tu. Naita maneng tu almarhum. Naitai kada, "Oh, anakku, engka manengngi makkai jenazahku." Diangkat jenazahmu dengan kalimat la ilaha illallah. Satu kali. La ilaha illallah. Berangkatlah, wahai ayahanda. Berangkatlah engkau dahulu, kami pun akan menyusulmu. Insya Allah. Tega disumbayangi jenazah almarhum? Dasemi. Berarti langsung diceramai, upattama ni lattu di kuburan ede. Begitu jenazah almarhum akan sampai di liang lahat kuburannya, kita cerita, anggaplah di kuburan besar. Kita yang mengantar jenazah, mohon maaf, jangan terlalu banyak ketawa kalau mengantar jenazah ke kuburan. Jadi cawa di, apalagi selfie-selfie-nya. Kenapa jenazah ri wettunna diangkat lokka di kuburan ede? Karena di lahat kuburan itu pun menyambut kedatangannya semua yang datang. Penghuni kubur pun itu bersalam kepada semua yang datang. Iyanatu adabna nakko tamaki di kuburan ede, selalu kita ucapkan, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Jadi leta-leta kuburanna tauwe. Ayo pinggir-pinggir ki lalo. Karena engka tu penghunina kasi. Di saat jenazah akan tiba sampai di liang lahat, kuburan pun itu menyambut kedatangan jenazah dan seluruh pengantarnya. Aga naseng kuburan ede lokka di pengantarana, dia akan berkata seperti ini, "Wahai pengantar jenazah, pakkita matamu, pakkita matamu kamase. Suatu saat engkau pun akan diangkat, mappada to tuduhe keluargamu mutiwi ede tama lokka mai." Pakkita matatta. Napawang iro kuburangnge oppakkoro. Pakkita matamu, suatu saat engkau pun akan ditandu, sippada te tudu keluargae mutiwi e lokka mai. Wahai pengantar jenazah, makkedasi penge kubur ede lokka didi maneng, "Aku adalah tempat yang sangat gelap. Bisa dibayangkan, kuburan tidak ada lampu. Aku adalah tempat yang paling gelap. Maka siapkan cahaya lampumu di kuburan ini dengan bacaan Al-Quran ri wettummu tuo mupa. Baca, iyanatu saba'na idi, sampengka tau mate, pada engkaki mangaji. Karena hakikatnya itu dulu mangaji akan menerangi alam kuburnya almarhum keluargata lisue ri pammasena. Upe paro narekko mega anak, mega eppo. Iyanaro tau riolota nasai makkedda, mega tu dalle na nakko mega anak. Maksudna ro dalle mega anak, bukan hanya dalle ri lino, tapi dalle narekko mateki. Engkasi jemaahku kasi denre makkeda, "Pakkogani ro nakko degaga anak?" Jadi makkeddaka, "Iya na ala anakta." Nasi de malolo tu dulu nakko idi, Ustaz. Aga naseng dere kuburan ede, "Aku adalah tempat yang gelap. Maka terangilah kuburanmu dengan bacaan Al-Quran." Ayo sama-sama kita mulai dari Al-Ikhlas anggenna no. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Puraki mangaji, nadibauni jarinna paingeng lakkaitta, addampengka bapakna. Ide bahagiata tu. Betul tidak? Engka toni anakta tellu mangaji sibangi, anak, bau jarinna bapakta, nak. Bau to jarinna mata, nak. Bau, nak. Subhanallah. Itulah kebahagiaan sebenarnya. La ilaha illallah. Nakko itu monro suruga di bola itu, nakko tudang-tudangi siba bapakna, tudang-tudangi siba emakna, tudang-tudangi siba anak-anakta, mangaji di siba nakko pura ngaribi, apa ki manre. Tapi ada jamaahku bilang, "Ustaz, lebih tenang perasaanku mengaji kalau sama kita ki, Ustaz." Akkedaka mate ki. Halo, lanjut atau stop? Dek toma di dodot tettong. Ini jemaah yang di depan naita muka kan? Kalau saya di sini, dek dita di laleng. Ya Allah, ya Rabbi. Panggilan kuburan pun sambutannya kepada pengantar jenazah selanjutnya. Aga naseng, "Wahai pengantar jenazah, aku adalah tempat yang sangat sempit ukurannya, kurang lebih panjangnya 2 meter, lebarnya kurang lebih 60 senti sampai 1 meter." Makkita tu matatta. Iyami ro onrotta. Betul tidak? Wettutta tuo lantai 5 bolata, lantai 3 bolata, tapi mateki. 2 meter mani lampe'na onrotta. Saya adalah tempat yang sangat sempit, wahai pengantar jenazah. Maka luangi kuburanmu dengan banyak-banyak, ulangi, bersedekah, bahasa agamana, bahasa Ugi'na, mabbere. Bersedekah ki, bersedekah. Yang namanya bersedekah, de' namakkeda doi mi, de' ma. Yang mohon maaf kalau ada di sini petugas di kecamatan, polisi, tentara, dan sebagainya, maka bersedekahlah engkau dengan mudahkan orang. Yang di puskesmas, di rumah sakit tugas, aja' mususai kasi tauwe, lo muangi. Aro. Yang jadi guru, yang jadi dosen, mudahkan mahasiswamu, sedekah aro. Jadi boleh sebentar, sedekah itu bukan semata-mata nasaba doi. Senyum pun bisa menjadi sedekah. Lisuki Cina, bersedekah nih. Caranya bisa dengan senyuman. Ewa maneng tersenyum tauwe pemmola ku laleng anggenna, "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Itai, itai natambai masa capu babburana. Tai ni, macca tonga diase. Menengka capu babburana, melli sikki. Antalki. Ayo bersedekah, bersedekah. Melokna munnawa itu tanah ko sai bersedekai. Betul tidak? Ulangi, betul tidak? Orang kaya yang selalu bersedekah, maka meninggal orang akan menangis nasaba marajingi massedekah. Orang yang tidak kaya tapi rajin bersedekah, lebih madeceng pasi paingeng. Tapi kalau orang kaya naliwe giggili. Sambung do. Ulangi, orang kaya sanna giggili. Nah. Bu, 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 Pak. Orang Sekke lagi sesama orang Sekke, na de' tu naelo diaseng Sekke. Sicarita to itu, makkeda seddi la Sekke. Sekke naro. Akkeda to seddi, iko lebih Sekke ko. Halo, betul tidak? Idi natu tau maupe, maegani waramparatta, mello toni wija-wijatta, anakta, marajing topaki massedekah. Idi natu tau maupe. Almarhum adalah orang yang sangat baik. Magi diseng, Ustaz? Gampang ditahu orang baik atau tidak. Pada saat takziah narekko maega tau, tau madeceng tu. Betul tidak? Iya mitu tandana. Nakko matakziah tau na maega tau, oh, tau maupe tu di kuburanna na. Bayangkan banyaknya orang bacakan Al-Fatihah tadi, ratusan orang yang bacakan Al-Fatihah. Upe'na tu almarhum. Engka tau mebbuni kasi tenda, malani kursi mega, tapi degaga tau. Ya pura ka, Bu, kisah nyata. Betul ka ya, de' ubabongang, kisah nyata. Makkeda memeng ka jemaahku, "Ustaz, batalkan mi jadwalta. Tidak banyak orang sebentar." Makkeda ka, "Masa tidak banyak orang na perumahan besar?" Dia bilang, "Lihat mi pang, Ustaz, lihat maki." Sisenna singkat cerita, sitengnga janni mattajeng, magi tu na degaga tau. Karena mattajeng, maitaki mattajeng, Ustaz Ansar pun ceramah takziah kurang lebih 10 menit. Maka gai namanya gatti makko paja, Ustaz. Bagaimana mau lama ceramah, nasai kadera mi tolo diceramai. Setelah takziah, kupawani jemaah, ku chat, "Kenapa tidak ada rombongan datang?" Nangka gak koe. Nasi, "Ustaz, bagaimana mau datang? Nea tudu keluargana tudu almarhum tau mate, Ustaz. Sang nabombe maneng sedde bolana." Kedaka, "Pantas." Ko de' magagang maega bombe-bombe? Emang? Jadi bombe sedde bolana to. Makanya sebentar yang ada bombenya tetangganya, kan katu cena beppa dibage. Bagaimana, adakah? Iyaro bombe beppa cina jadi anre idi. Beppana Ustaz dianre. Appatikangi bolana bombeta. Begitu sampai di rumahnya, pakko beppana, "Assalamualaikum, bombe." Saya adalah tempat yang sangat sempit, luaskan dengan banyak-banyak bersedekah. Akhirna makkedasi kuburangnge, "Wahai anak cucu Adam, sekarang engkau tak berdaya, tubuhmu sudah dibungkus dengan kain kapan. Datanglah ke tempat ini. Tempat ini sudah menanti kedatanganmu." Alhamdulillah. Jenazah kemudian dimasukkan ke dalam liang lahat. Tabe semua yang hadir, apalagi bapak-bapak yang masih hidup orang tuanya. Orang tua yang meninggal, sebenarnya dan seharusnya kewajibannya anak-anak itu yang masuk mengurus di dalam liang lahatnya. Idi lalo no ketu diawa. Idi no. Wettunna mada de'ki nasaba engkaki di Makassar karena urusan kantor dan lain sebagainya. Ndak apa-apa, pesanni Pak purani. Wettunna mate tania ditutup matanna nasaba perjalanangngi dari Pangkep, dari kantor, tidak apa-apa. Pak de'ki ketudu. Tapi usahakan pada saat orang tua masuk di dalam liang lahat kuburannya, idi anak-anak ede no maneng ketudu mattarima jenazahna tomatoatta. Ada jemaah yang bertanya, "Ustaz, de' wissengngi keda aga dibaca." Baik, saya akan kursus singkat. Aga dibaca wettunna dipattama jenazah ri lalenna kuburanna. Karena memang diparelluang mattopa iyae. Sebelum saya bahas, mohon maaf, kira-kira idi maneng tomatoakku. Kalau meninggal mau tidak anak-anak yang mengurus di dalam liang lahat? Elok maneng itu kapang. Karena itulah yang terakhir kalinya kita bersama dengan anak-anak kita di dalam kuburan, nanaita tu tomatoatta. Apa yang dilakukan dan apa yang dibaca, tata cara praktek singkatnya, noni koro tellu diawa. Anak pertama di ulue, anak kedua di babuae, anak ketiga di bagian kaki. Apa dibaca, Ustaz? Ah, ini yang mau didengar. jenazah arah selatan pole Maniang, ulunna dipano pammula La Maniang, pole Manorangi La Maniang. Cocok maro Maniang kura di? Pole Maniangi La Manorang. Pole Maniangi La Manorang. Anak dibawa, boleh baca dibawa, makkeda mappakkohe, "Bismillah wa ala sunnati Rasulillah." Hadis riwayat Imam Ahmad. Boleh juga dibaca, biasa nabaca tomatoatta, "Bismillah wa ala millati Rasulillah." Silahkan pilih. Dikatennini, dikokkonni jenazana bapakta, dipanoi. Begitu sempurna posisinya di dalam liang lahat, maka langsung posisi dimiringkan. Pada persis ri wettunna denre ripammada dimiringkan. Setelah miring posisinya di bawah, apa tugasnya di bawah? Anak yang di bagian kaki boleh dilepas pengikat kain kapannya, boleh juga tidak, tapi jangan dibuka kain kapannya. Anak di bagian tengah perut boleh dilepas kain pengikatnya dan boleh tidak. Yang pasti kalau dilepas jangan dibuka kain kapannya. Yang penting di bagian kepala itu monro. Iyaro di bagian ulunna, aga dilakukan? Bukai kain pengikatna di bagian ulunna, nappa na dibuka rupanna. Begitu sempurna dibuka rupanna, ratakan, pasiruntu'i tanae pili'na tomatoatta ri lalenna kuburanna no. Pasiruntu'i pili ede siba tanae diawa, lalu yang selanjutnya, usahakan sunnahnya, hidungnya jenazah dipasiruntu'i sibawa tanae diolona. Bisa dibayangkan? Bisa dibayangkan? Bisa praktekkan cina narekko tisoki tinro, praktekkan hidung sempurna dengan tembok ta. Purani rodo, dibacani ayatna. Apa ayatnya? Iye tonaro napuada Puang Allah Ta'ala wettunna dipangngolo nyawae denre, puranna dicabu. Makkedani ayatna. Minha khalaqnakum, dari tanah engkau berasal. Itani pengeng tanja'na bapakta. Kurale di lalenna kuburanna. Itani pengeng. Itulah tatapan yang tidak akan pernah dilupa, sekalipun kita tidur, pasti terbayang selalu wajahnya. Upe'ta tu nakko idi murusu iro, tanya tau laingnge. Upe'na tudu kasi tomatoa nakko anakna. Jadi mangkalinga memang iya wenni mangkalinga ki kasi. Setelah dibacakan, "Minha khalaqnakum," dari tanah engkau berasal. Malani tana pole diase, engka matu denre cena diase manuaki tana. Digenggam tanah itu, na ditaroni pertama koe sampinna timunna. Dilanjut. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Dan sekarang dipatti suni ri lalenna onrotta Bapa. Na makkeda napaingeng rodo, "Eh, Bapa, maupe'ni Bapa, tellu anakta ri laleng kuburanta, tellu anakta engka manengngi sibawaki ri lalenna onrotta Bapa. Kami tidak biarkan orang lain yang mengurusmu, Ayah, karena kami cinta kepadamu, Ayah. Di tempat pembaringanmu terakhir, Ayah, lihat anak-anakmu dengan setia menemanimu di tempat ini, Ayah." Iyanatu adanna tu. Wettunna engkaki diawak tu. Itu kalau anak-anak yang berada di bawah. Tapi nakko tauwe diawa, mappakkotosi massu'na. Wahai orang mati, lihatlah. Engkau punya anak, tapi ternyata bukan anakmu menemanimu terakhir kalinya di tempat ini. Engka maneng mutommi anakmu, tapi de' gaga anakmu lo sibakko kowe. Ya Allah, ya Rabbi, terrini tu kasi tau matede. Ya Rabb, ya Rabb, ternyata banyak anak-anakku, ya Rabb, tapi mereka tidak ada menemaniku di dalam liang lahatku, ya Rabb. Terrini tu kasi. Terrini tu. Mega anak, tapi tak satu pun anak yang menemani di dalam liang lahat. Nah, itu mi pembaringannya terakhir orang tuata. Jadi mesti memang, Pak, mesti memang dipagguru anaknya. Akhirnya disambung ayatna paengen. "Wa minha nukhrijukum taratal ukhra." Bisikan kembali, "Ayah, ayah." Sekali lagi engkau akan dibangkitkan. Dan pada saat itu kami pun anak-anakmu akan bersamamu di taman-taman surga. Insya Allah. Diambil lagi segenggam tanah tiga kali. Boleh disimpan di belakangnya, boleh juga di depan. Purani tugasta. Ambilkan papan, setelah papan diturunkan, turunkan tanahnya supaya tattutu'ni kuburangngede. Alhamdulillah. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, sekarang sudah jam 9. Sudah cukup atau tidak? Ulangi, cukup atau tidak? De' to madiposo maccerama. De' madiposo idi maccerama ni. Alhamdulillah. Selanjutnya, setelah jenazah dikuburkan, perhatikan tanda ibu-ibu, bapak-bapak yang biasa melihat jenazah. Ada di situ tanda yang paling gampang bisa dilihat. Tidak sedikit itu ada kuburan tidak cukup tanahnya. Menuki, betul tidak? Ulangi, betul tidak? Banyak itu kejadian. Kita mengantar jenazah, ibu-ibu, simak ini baik-baik, Ibu, supaya bisa ki berubah. Tidak sedikit itu kejadian pada saat kita mengantar jenazah, setelah dimasukkan jenazahnya di dalam kuburannya, tidak cukup tanah untuk menutup kuburannya. Pertanyaannya, magi de' nagenne' tanae nakkoro dilaleng maggaruang, engka papeng, engka jenazah? Magi naulle de' nagenne', Bu? Magi naulle de' nagenne', Pak? Aga sabarna de' nagenne'? Ini nak jawab sih. Secara akal mestinya labbi ro denre tanae, lebbi ro denre tanae. Magi tu, magi tu? De'na dalam kalingai. Ayo, ayo fokus dulu, he. Secara akal, iyaro jenazah mestinya denre kuburangnge lebbi tanana secara akal. Tapi kenapa ada jenazah kuburannya tidak cukup setelah dimasukkan jenazahnya? Malah iro pelajaran wennie. Jawabannya tiada lain dan tiada bukan. Tergantung sipa'ta mi wettutta tuo. Betul tidak? Pak, mato marajing massumbayang wettutta tuo nakko maja sipa'ki. Engka ko tau maja sipa' kira-kira? Halo? De' magaga ko tau maja sipa'? Halo, de' magaga? De' issengi. Apalagi narekko maja sipa' memeng ni lokka di tau matoatta. Ya Allah, ya Rabbi. Ini banyak anak-anak muda yang hadir malam ini. Jangan pernah engkau sakiti orang tuamu, Nak. Enja kasi mupeddi-peddiki atinna tomatoammu, Nak, aja. Pak, Ibu, idi tu tomatoae, Nak, narekko engka nu dianre madeceng, de tu dole manre madeceng sangadinna dianre mui, tapi paringerratta engka di anakta. Betul tidak? Maringerraki kasi. Ibu-ibu, pernah suatu waktu kejadian lokka dia. Saya punya bayi umurnya kurang lebih 2 bulan. Mesti diinfus di rumah sakit Siloam jam 12 malam kulariangi menre Juppandang. Nero ummina kasi na, de na kasi bisa mite tanja-tanjana terri na aga naseng. Sempat saya dengarkan suaranya umminya makkeda, "Eh Puang, tak sanggup saya melihat anakku seperti ini, ya Allah. Pedih pakasi-pakasi aku, Puang. Kalau bisa, ya Allah, pindahkan sakitnya anakku kepada aku, ya Allah." Naucapkan iro ummina ro. Yaseng itu anak tu. Dengarki itu, Nak. Ja lalu peddi-peddiki atinna tomatoammu. Enja. Semua yang hadir malam ini, ja lalo nakko engka upi tomatoatta. Enja lalo kasi. Jangan pernah engkau sakiti kasi. Karena memang kita itu nanti menangis narekko purani dikubur tomatoa. Ya biasa perhatikan. Wih, napa diterri, mate pi tomatoa nampa terri. Kenapa engkau menangis pada saat mate pi? Kenapa bukan pada saat hidup engkau memperbaiki dirimu? Jagai kasi tomatoatta, jagai. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka maneng mupi tomatoatta, Bu. Itulah harta yang tidak bisa dinilai dengan apapun. Loka kirakai tomatoatta, jangan salah kai tabirang. Jadi terri pa terri tua tu ngeratu kasi almarhum babaku. Ya Allah ya Rabbi. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakko maja sipata, utamana loka di tomatoa maja sipata. Mohon maaf, itulah yang terjadi, kuburanna de' nagenne tanana. Ada jemaah yang bertanya, jemaah, ya Ustaz, magi ro toriolota Ustaz, de'na matanre sikolana tomatoae, tapi mangkalinga maneng ada anak-anak ede. Makkotongeng, Pak. Makkotongeng, tomatoatta tu idi, almarhum, mohon maaf. Ya tomatoakku kasi de'na temma SD. Akkeda aga naseng na Ansar, jamu kutana makkutana sikola na anre lagi na de' gaga na, jamu kutana sikola anre lagi na de' gaga, wettutta idi kasi bicu na. Iyanaro kasi napura ati makkeda anak sikola manengki, di nak sikola manengki na. Lihat kenyataannya, orang tua meme de'na matanre sikolana, tapi ita anak ede makkade maneng tu dolo kadi tomatoanna. Betul tidak? Wettutta biccu narekko engka tamunna tomatoatta, apakah nategurki atau hanya berkata dengan kode? Coba ni wettutta biccu maneng, narekko engka tamunna tomatoatta, engka tamunna nangkaki lari-lari, apakah dia tegur dengan berkata, "Ansar, jangan lari-lari nak, jangan lari-lari nak," ataukah dia hanya berkata dengan kodenya, tatapan matanya napitaki? Tegae napake? Ulangi, yang mana napake? Tatapan mata tu napake tomatoatta, padahal de'na sarjana ro. Tapi coba kayak makkokko idi. Coba, tangi salio jemaah, coba ni nakko ketemutna. Nalari-lari anakta, coba ni dengan tatapan mata, paenre mata atau pakoe. Kira-kira sadar anakta? Sadar atau tidak? Paling makkedami anakta, magi matannu mawa. Ya Allah ya Rabbi. Tongeng rupa di. Makkiade tu padahal anak-anak sarjana. Aga rahasiana na mabbarakka makko anak-anak ita riolo dibandingkan idi makkokko anak-anakta? Jawabanna sebenarnya singkat. Dua mi jawabanna naseng gurutta. Yang pertama doa, yang kedua sara mi napake tomatoatta na makkiade makko anak-anak ede. Kubahas kagi ro cedde. Supaya mate ki na mabbarakka maneng anak-anak e. Nah. Yang pertama, catat baik-baik ataukah tidak perlu dicatat? Ini kan sementara ada di YouTube. Yang pertama, akkamalakangi doana Nabi Ibrahim. Yang kedua, akkamalakangi doana Nabi Zakaria. Mesti mabbarakka tu anakta. Mate ki lebih mabbarakka pasti. Aga doana, kupalalu ciceng. Ibu-ibu yang ada di belakang, maniaki Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, kutarima barakka'na ro nabaca Ustaz Ansar." Doanya Nabi Ibrahim baca setiap sudah salat. Aga narodo? Rabbi habli minas salihin. Eh Puang, pabbarakkakanga anakku, eppoku Puang, sibawa keturunanku mantaji anak yang saleh dan salehah, ya Allah. Sama-sama. Amin. Idi bapak e, idi emak e, baca terus doa sampai pergi sumpajang. Jadi leppessangi doa e. Barakka tu anakta, barakka tu. Upetta tu nakko mate ki na anakta maneng matu murusuki diawa di kuburatta. Yang kedua, doanya Nabi Zakaria, aga naro dibaca? Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Baca ro sampai pergi sumpajang. Barakka wijatta narekko mate ni. Sippada barakka'na wijanna Nabi Ibrahim ri wettunna mate anggenna hari kiamat. Di semua wijanna, iga wijanna Nabi Ibrahim, iga? Nabi Ismail alaihissalam. Umur 8 tahun, turungi parentana Puang Allah Ta'ala, meskipun lewat mimpi supaya digere'i. Tapi aga kejadian, bapak elo maggere anak, anak lebih elo pasi digere, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala. Coba gai makkokkoe anak-anak macca dikutanang. Elo to kira-kira. Coba nih. Patudang anak maccata, makkedaki, "Oh, anak pintar. Bagaimana pendapatmu kalau saya mau potong ki, Nak?" Tappa makkeda tu anak pintarta, "Jangan mi saya dipotong, Bapak. Nenekku mau tarroko-roko ni, iyanaro." Itaniro, nako anak macca tapi tidak berkah. Yang kita mau cari adalah anak pintar dan, nako anak pintar mega ma, nasa itu macca matunrang. Jadi dan istri macam mana? Yang kita butuhkan anak yang mabbarakka, Bu. Nako mabbarakka itu macca toni, tapi orang yang pintar belum tentu mabbarakka. Akkamalakan iro do. Doana Nabi Ibrahim dan doanya Nabi Zaka. Elo pake sia lebih maupe narekko mateki. Millau memenni ri Puang Allah Ta'ala makkokkoe sipongetta tuo idi tomatoae. Millauki ri Puang Allah Ta'ala barang engka to kasi anakta matu menjadi penghafal Al-Quran. Mungkin tania anakta, tapi anakta matu punna anak rasengnge eppo yang bisa menjadi penghafal Al. Ustaz, manengka dibahas to ero do dengan kematian? Mesti. Kayak itu tau mate de, termasuk natajeng bacaan-bacaan Al-Quran anak-anakna. Tapi anak, orang tua yang punya anak penghafal Al-Quran atau cucu penghafal Al-Quran, aga barakka'na, dibukai cedde. Ibu, Bapak, nanti di Padang Mahsyar, berapa jengkal matahari? Tabe, berapa jengkal matahari nanti di Padang Mahsyar, Bapak Ibu? Sekarang di dunia berapa jengkal? Panas tidak sekarang? Idi tona menu. Panas mencetar. Panasnya minta ampun, padahal bukan 5 jengkal di atas kepalata. Bisa dibayangkan di Padang Mahsyar itu suasana, semua orang ketakutan. Tapi ada orang yang pada saat semua orang ketakutan, ia tersenyum lalu berkata, "Ya Allah, saya adalah hamba-Mu, penghafal Al-Quran, ya Allah. Berkat doanya nenekku, ya Allah, Engkau karuniakan nenekku seorang cucu penghafal Al-Quran, ya Allah." Allah pun berfirman, "Lalu apa maumu, wahai hamba-Ku penghafal Al-Quran?" Maka berkatalah cucuta penghafal Al-Quran, "Ya Allah, berkat doanya nenekku saya menjadi penghafal Al-Quran. Saya minta syafaat-Mu, ya Allah." Apa yang kau minta? Yang pertama, ya Allah, saya minta syafaat-Mu. Saya mau ambil orang tuaku, mama dan ibuku masuk di surga, ya Allah. Allah pun berfirman, "Ambillah orang tuamu masuk di surga jalan tol." Ingat ki itu. Kebahagiaannya orang yang punya cucu nanti menghafal Al-Quran. Mesti disiapkan dari sekarang doanya. "Ya Rabbi, saya juga mau ambil kakek nenekku dari bapakku dan ibuku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ambil nenekmu dari bapakmu, ambil nenekmu dari ibumu." Engka manenni ro nenek e di laleng. Engka manenni. "Ya Rabbi, mau juga aku ambil saudaranya bapakku, ya Rabbi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala toni saudarana bapakmu, ala manenni. Pertama di surga." Di saat orang semua ketakutan, di tempat itu, anak penghafal Al-Quran, cucu penghafal Al-Quran ini mengambil semua keluarga terdekatnya. Makkedasi, "Eh Puang, elo to male sure-surenna bapakku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ala manenni." Tiba-tiba kenyataan terjadi nanti, ada seorang tante yang berteriak, "Kemanakang, olli toa tama di suruga na, amuremu na." Tapi makkeda iyaro do anureta penghafal Al-Qurangnge, "Tea ma tiwiki idi amure, nasaba wettutta biasa tuo, liwe sekkemu." Ndak ada orang sekke di sini. Ulangi, ndak ada je. Ciceppi, ndak ada je. Jadi issengi. Makanya, nakko engka anakta tama pesantren ede, apalagi disseng keda menghafal ni 5 juz, 10 juz, areng doi ta apa bice makkeda olli ta matu nere tama suruga. Aga doana Nabitta, kubaca ciceng, kitarimani barakka'na. Patumpai atitta, namanniaki keda kutarimai puang doana Nabitta. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Sama-sama. sama-sama ki mannia, e Puang, kipabbarakakang ero kasi doana Nabitta lokka ria, bara engka tonga anakku penghafal Al-Quran atau kappoku penghafal Al-Quran, Puang. Amin ya rabbal. Kibaca rodo. Insya Allah. Narekko taniapa anakta nruntu ero barakana doana Nabitta, semoga eppota matu nruntu ero barakana doae. Jadi jangan putus asa. Nasaba malopponi anakta, jangan putus asa. Boleh jadi engka matu tu eppota di antara 20 penghafal Al-Quran, ya, napasalamaki. Insya doa yaro. Ditambai sara, sara namangkalinga ada ananae. Tomatoatta ka de' natemma SMP, SD hebat ni tu. Tapi engka sara napake esso wenni namabbarakka anana'na. Aga naro sara'na? Satu. Tania doa, sara'mi. Tapi sebelum saya bacakan sara'na, sampaikan, makkutana ka do didi mana jemaah. Itu tomatoatta liu matto mello'na carana. Sara'na pertama, engkai monro anu dianrede tudu. Coba dingkalinga di wettutta biccu, dingerang wettutta biccu. Engka tu sangi naputimu-timu bapakta atau kammata makkeddanna, "Eh, anak bau, narekko engka baja sangadi lebbinna nanrena anakta, dibuangi atau dianre naseng?" Dibuangi atau dianrei? Makkeddai tudu, anre lale ro lebbinna nanrena anakta, anak bau, nappani rodo mannia toki wettunna dianre makkeda, "Eh, Puang, bara kuanre toi kasi nakaresona anakku narekko maloppoi, Puang." Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya sampaikan betul atau tidak? Sara ya tu. Sara ya tu. Tania matu baca sara. Makkotong batu anak-anak. Nakko sangi diamalkan makkokkoe tu anakta dianre lebbinna nanrena, insya Allah baja sangadi pegawai atau aga jama-jamanna, narekko doi, de' tu narekengangi makna doi'na, de' narekengangi, kialai ummi, kialai babba, kialai. Nasaba gara-gara idi iya namappakko dalleku e. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadarki, tabe loppo, de' ku guruiki, paringerrangi maki. Kadang ada jemaah yang berkata, "Ustaz, lomona mane dalleku, Ustaz, malomo waramparakku megai." Biasa makkeddaka, "Agu pau, Bos. Itu rezekimu mengalir bukan karena kau pintar, bukan karena engkau kerja keras semata-mata, tapi doana tu tomatoammu kamase, iko nruntu maneng barakkana." Betul tidak? Doana tu tomatoae. Yang hadir di antara kita di tempat ini yang jadi pejabat, jangan ki sombong. Itu semua bisa ki jadi pejabat nasaba doana tu tomatoatta. Nah, kalau ki mita idi aleta, ita matu anakta. Kamu jadi pejabat atau de? Idi tu makkokkoe, yang termasuk yang ceramae, barakkana kasi doana almarhum tomatoaku, nangka anak taji dokter, nangka anak taji pacceramah, nangka taji aga. Barakkana tomatoae. Nakko idi, anakta matu. Pa jangan sampai anakta digagang belum. Panrasu-rasu ni. Agaro denre, makan sisa makanannya anakta. Di, Bu, Pak. Jadi mulai besok, narekko lokkaki di bottingnge na ditiwi anakta tattellu, suro memeng pennoi pennena nanre. Ah, pauang kira-kira daging alana. Begitu tidak bisa namakan, patudangi penne dolota. Appaki assulekka loppo makkeda, barakkana naku kuanre bara maloppoi, nakuanre toi karesona. Am, am. Makanya jadi bungkus sih. Malu-maluku. Sara' mi aro, dua sara'na. Aga siro? Engkai monro di warinungngede. Wettutta biccu, warinunna tu tomatoatta, gelasna tersendiri tu gelasna Puang. De' nainungi gelas itu anakna tu. Coba ni wettutta biccu. Gelasna tu tomatoatta umumna engka pattutu'na. Betul tidak? Kisah nyata mana mak dicerita ya, kabarakkana lo dicerita diengkalinga. Engka tudu pennena, engka sin apa na, gelasna pattutu'na. Iyaro tomatoatta pole magguru di gurunna. Puang, pakkogaro carana supaya mabbarakka anakku, Puang? Makkeda gurunna, warinummu jappiangi. Aga dijappiangi? Inungi ro cedde warinungngede, nappa dijappiang salawa, appa dipinungeng anakta taccedde-cedde. De' tu nelo melle perru anak itu. De' nelo melle perru. Amalkan iyaro cina. Lokka de pota narekko engka nappota. Diminum, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Eh, Puang, kiba barakkakang uwae de, lokka de anakku, Puang, bara mangkalinga manengngi matu. Tiupkan air itu. Mesti tega-tega ki lokka, tega-tega anakta lokka merantau, lokka di Timika, lokka di Papua, lokka Jakarta. Nangngerang itu tomatoanna, de naulle manre nakko de nangngerang tomatoanna. Iya, engka tonga biasa jamaahku curhat di naseng, Ustaz. Betul itu, Ustaz. Saya kan mau ambil juga berkah, Ustaz. Jadi setelah Ustaz ceramah, saya lihat di gelas yang Ustaz pakai minum masih ada sisanya sebagian. Jadi kadang diagai rodo sisana, na bilang, "Ku minum tongi, Ustaz, supaya dapat berkah." Jadi bilang, "Apa berkahnya kita dapat?" Na bilang, "Ustaz, berkahnya de banyaknya, ndak bisa ka tidur." Kunawa-nawaiki. Makkedaka itu barakkanya. Jadi yang mau sebentar tidak bisa tidur, nawa-nawai, ini barakka. Maitai kan itu kapan deh? Sikona di. Ulangi sikona. Deh, poreta. Sebentar subuh, Ustaz Ansar mau bawa pengajian subuh lagi, kasihan. Ya Allah, ya Rabbi. Pagenai tellu. Barakka'na ro denre, tomatoatta, namangkalinga, namapato anak e, namabarakka anak e de. Yang ketiga agaro. Engkai monro tabe loppo. Engkai monro di pabberena. Iyatu tomatoatta, matoto mapeddi tomatoatta, narekko narekki aga-aganna, de'na tu namennu-mennu timunna, alias korong-korong. Perhatikan waktu tabiccu, betul tidak? Perhatikan waktu tabiccu. Aga-aga narengngi anakna tu nakko narenni, de' gaga sadda tu, narek bawanni. Kialani nak, bismillah nak. Purani. Coba gak bandingkan ini makkokkoe. Nakko engka anakta malesi balanca. Narettommi doi tapi nokots, nokots. Nareng anakna doi apa makkeda, "Eh, donggo payyae." Pura kejadian di bottingnge de anakna, pura melli balon gas, ini balon itu ada gas itu, tappa nanokor pai anakna, dong pai sikona. Elo si melli es krim, makkedai, "Eh, dong palampai." Nakkedai bawang anakna, de buah-buahna iya. Sisa nakkedai lakkainna, jano kedai anakmu de buah-buahna. Tappa lakkainna nacagi to nanoko di bottingnge nakkedai, "Appara tommi ko de to buah-buahnu." Iyaro lakkainna macule, jago to bahasana, aga nabaleki benena nakkeda, "Meneka de gaga buah-buahku nalimani anaknu." De gaga buah-buahta, nalimani anak. Iyanatu sabana dampenga anakta makkokkoe beda sibang idi diolo. Idi diolo majokka maki, terlambat ki lokka di sekolah, kasi na majokka ki. Tapi makkokkoe anakta maupe'i motoro i, maega to mangoto. Tapi mohon maaf, maega de naruntui pagar sikolana. Betul tidak? De naruntui. Aga penyebabna? Penyebabna wettunna denre dare doi, noko-noko kapang makna. Jadi sebaiknya narekko darenni anakta, jadi noko-noko, are bawanni. Engka nae. Engka doi nae 5 juta cappuri apa kondisuna. Engka tu tadi biasa ro video. Nasenna engka doi 10 juta cappuri apa lisuna. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditutup ni kapang taksiae satu. Jangan mette gapa poso toni tu kapang. Aga narodo taksia elo diala pengalaman dari materi ini. Sijanna kasi na. Yang saya bahas tadi, teriakannya jenazah ke kuburan. Dingkalingan itu, nakko jenazah madeceng, elo itu digetti ditiwi di kuburangnge, tapi nakko jenazah tau mecilaka, de naelo ditiwi lokka di kuburangnge. Yang kedua, sebaiknya semua yang hadir, nakko engka memeng mupi tomatoatta, paddampeng kasi, de kupagguruiki, tapi parengngerangi maneng maki. Narekko engka maneng mupi tomatoatta, agguru memenni ro denre aya ede, tata cara memasukkan jenazah. Pak mesti narapi matu tomatoae. Idi na murus di awa. Ustaz ka jamana Pak Imam. Itu Pak Imam jamana narekko de gaga wijanna meddi jamai. Masa eloki biarkan tomatoatta koro tau lain jama nangka mukki? Ayatnya, Ustaz, kubacani denre. Eloka mapala, Ustaz, WA ka supaya kukiringaki kadangka ayatna he. Bala ulangi ni 10 menit, pika 30 dulangi diapala ni tu. Yang ketiga, aga naro yang ketiga, kepada kita semua, milikilah persiapan kematian. Salah satu maknanya persiapan kematian, milikilah anak yang saleh dan saleha. Dikalinga toni tu denre sambutanna kuburangngede. Kita tutup dengan satu renungan bersama. Tabe loppo. Akkutana manenni aleta tudu he, engka maneng mitu cina diatita jawabanna. Narekko idi kira-kira mate matu, engka mua tau matassia dui bolata pakkuegana tau. Engka itu diatita. Ibu-ibu di luar, bapak-bapak, dampenga. Kira-kira jawab di sini. Kira-kira kalau kita meninggal, ada juga orang yang ramai datang takziah di rumahta. Tergantung itu sifatta. Pada ko meja sifat ki, apalagi saya bombe-bombe, saya di bolata. Engka mitu koe. Nako meja sifat ki, de itu pole tauwe. Tapi nako melo sifatta, insya Allah engka maneng itu tauwe. Amin ya rabbal alamin. Semoga takziah malam ini engka maneng mua barakatna lokka ridi, dan semoga kita akan berjumpa kembali, bukan ceramah takziah terus, kasihan. Oli tua ro rasa pernikahan. Pada ko takziah sedewe de. Kita berdoa ceramah ini bisa ibu-ibu, bapak-bapak nonton. Apa nama channelnya? Ansar Taufik Official. Tampil banyak sekali ceramahnya di YouTube. Kalau rindu ki, buka-buka nanti televisi di TVRI, selalu ada ceramahku di TVRI itu. Insya Allah. Yang mau nomornya sebentar kukirimkan ki setelah ceramah. Berdoa ki dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma iyyaka na'budu ya Allah ya Rahman. Ampunkan almarhum segala khilaf dan dosanya, ya Allah. Jadikan anak-anak kami anak-anak yang soleh dan saleha, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli min ladunka suriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, pabbarakakang e doana Nabitta, Puang. Barakasina engka wijakku matu penghafal Al-Quran, ya Allah. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi.